Dalan, kinapudno ken biyag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta iba sa ti Hebreo Kapitulo 13, versikulo 5. Di kay agagom iti kwarta, mapneg kayo kuman iti adda kada kayo. Takino na ti Diyos, di kanto panawan, di kanto baybayan. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno candy. Imbagpay ka ni Katalya. Nasaliwan ti panagbiag yun. Pag ko naamat, Wan tamakita mo tabak nang kayo. Nagdakkel ti balayo. Kita man dagiti alahas mo. Puro balitok. Agsusukat pa'y dagiti alahas mo. regalo kanyak nilakay ko dagito eh. Naswerte ak anak ki asawa kin ni Ramon. Maitid na amin nakasapula. Anya nga ti trabaho nila kay mo. Basta ko na naman ngaglakla ko da. Adda kanubos na. Kitno adda malako da adakal. Dakal mati porsyento da. Anya nga ti laklako da. Kumpurmi ka no. No saan adaga. Balay wenno luglugan. Awan lang at ati bakante. Tay sarrak ko nila kay ko. O sige, tadamagag to kin ni Ramon. No adda bakante. Umapalak ka talaga kanitalya lakay. Anyang ti apalam kan kwa na aya bakit? Nakabakbak nang da. Nagado ti balitok nga alahas na. Idinto asyak. Uray may sa balitok nga alahas ko katawan. Anya kalakid din aya bakit? Saan mo nga apalan ni Talya? Imbag kadakwada tamaya ti trabaho nila kay na. Siyak ngay, manulaan ti sweldo. Umanay laang nga agpay kada tayo. San abale nga uray awan balitok nga alahas mo. Basta tinapatay, adda kanin tayo. Imbagpay ka ni Ramon tada diskarte na itibiyang. Si Kangay, nagkalatan iti sang kabasit asweldo. Adday ta kaman ako nakon. Uray kastoy lang ti kasasaad tayo. Saan na tayo matabaybay ang ti Diyos. Apay, napadasa mon aya tinagbisin. Wen ngam kayat ko kumamat ti dakkel abalay. Ken kayat kumat ti adu nga alahas. Bakit? Map nagkakuman, no anya ti addakan ka. Saan anasaya at ti kastang aramid mo? Managapal ka. Masapol nga da kumamat sideline mo tapno mapadasan tayo mati nasaliwanwan abiyang. Anya kumamat a sideline ngay. Kadiskarte mo tan Sikat ti lalaki. Iso sikat ti rumbang nga agpanuno ti pagsayaatan ti pamilyam. Ay, nagalas ti aramid mo, sika, Carla. Apay man ang tatang. Kasa daw, ariglay duron mo ti asawam nga agaramid iti saan anasayaat. At daaya imbagak nga garamid iti sana nasayaan. Awan nga agpaysaw. Ngam itikas di apan nagsasaom. Mapilitan ti asawam nga agaramid iti saan anasayaat. Nukas ta ti ibagbagam. Adakin ko no agaramid iti saan anasayaat. Basta siyak, awan imbagak nga agaramid iti saan anasayaat tatang. Anya pay lang ngamin ay ati sa pulam. Kat mangmangan kamat iti mamitlo iti ang malam. Pasaray agkilaban ka pa'y. Basta, dakkel abalay ti kayat ko, ken ado nga alahas. Ay, ananwam ngay kumati alahas. Amangan no isupay ti pakatayam. Apay kumamat apakatayak ngay tata. Na, kat no adda ngay nang hold up kan kaditadalan. Sadakan to pinatay. Wow, anyamat day tang ay bagbagayon tata. Dinabayag kuman na hold up ni Talya. Ay na, pasensya kan Carla. Ngam ko na ti asawa. Awan ka nun ti bakante iti trabaho na. Kasta ka di. Sayang mat nga rod Saan da ka no abas na agpastraklatan iti kadwada. Istrikto ka no ti busda. Kasta gaya. Iso pasensya ka na. Okay laang Talya. Anyangay nga rod. Apay anak ka punang kamot ditan, Ador. Darasam kit di timangan. Tani, agtrabaho tayo manan. Anya aya ti pampanunutam.
Agpampanunutak lang dagiti imbagbaga ti asawa. Apay aya. Anya timbagbaga ti asawam. Kurangan na nga rod ti sweldo. Saan lang nga iso ti misis, apakurangan na ti sweldo ti asawa na. Anya nga ti maaramidan tayo. Kat marigriga tayo nga rod, anayanak. Agpampanunutak nga rod. Noon niya ti mabalin apag sidelinean. Ay, kaasi ka laeng no agbiro ka pa iti sideline mo. Awanan inanam no kasta. Kaya't kulaan mat nga ipaayan iti ginawa ti asawa. Apay, agbisin kayon aya? Saan mat? Ngam adu dagiti kayat na agatangan, asaan na amagatan. Umapal iti kaaruba mi. Daytan ati rigat na. No ti asawa kat saan amap iti addaken kwa na. Saan mat akas jay ti asawak idi? Ngam manipod na amuna ni Talia. Nagbalin mo tan ang managapal. Ibagam ken kwa na amap nagkuman no anya ti adda. Tinapateg saan tayo ngagsaksakit. Day tamat nga rod ti ibagbagak kan kwa na. Bayam, makasapol tanto lata iti napintas a pag-applyan ta. Tapno matungpal ti arapaap ta, amapan abroad. Sapay la kuma, gayam. Si kamat gayam ti masabat ko Talia. Sa dinong ay ti papanam. Mapanak maki-birthday. Adda nangawis kanya kagayam ko. Nagpintas ka ni ti day takawis mo. Karkaro a pimintas ka iti day takawis mo. Siyempre mata, gaputan na laing nga agpili ti asawak iti maibagay kanyak akawas. No kasta, ti asawam tinangpili iti day takawas. Wen, gaputa ti kayat ti asawa, napintasak ka kanayon. Aglalo no sumango ak kadagiti katrabahuan kan gagayem na. Naragsak ti asawak, no idayaw dati kinapintas ko. Apalan kalaunay Talia. Kaanok mat nga ta mapadasan ti kas iti mapadpadasam. Kasano mo ngamin, katmap naklatan nila kay mo iti basit asweldo. Iso nga awan maaramidam no saan nga aganos latan. Kasta kami mat idi, ngam na diskarte nila kay ko. Nakasapol iti mayat at trabaho na. Ti kunamat ngamin nila kay ko. Rumbang ka no amap negak no anya ti adda-kada kami. Tinapatag ka no kat saan kami ngagsaksakit. Kat no kasta ti saon nila kay mo. Awan siguro ti arapaap na nga umasenso. Saan akaskin nila kay ko. Nga karigatan na apinaasenso ti biyag ni. Day, anak ko, nagadumanan day tabilbilangam akwarta Nakalako ka numan ng daramon itilote nanang. Iso adakkel ti porsyento da. Ay, kita man na talaga tibiyag anya. Asinsadon tibiyag yo. Dakkelan ti urnong mo iti bangko. Wen nga rod nanang, saan akas idi nga awan pulos maurnong ko. Takasano, umdas laang apagkaan ti masapsapulan ni Ramon. Iso adi ka agbarbarayo boy, anak ko. Agurnong ka, tasaan mo nga amo no agnanayon ti trabaho nila kay mo. Wen nanang, jakmat basta gastusan to'y it-itad ni Ramon. Kahit napananmanan nga di asawam. Nagsublimanan a iti trabaho na nanang. Manula nga aldaw anag talinaod ditoy. Hanggang pimanaw manay. Katwan nanang, takasapulan da ka no iti trabaho da. Adakon, bagat. Anya ti insangpet mo amasida. Agluto ak iti pinakbag. Makasid-sida ak iti pinakbag. Pinakban ngawan manen sagpaw na. Ano san tayo pa'y ti agsida iti natan. Tawan pa'y sweldo. Sana balik. Dandanin ti sweldo may. Makauma mo tiyag sina itinato. Mayat kidi tanasustansya tinatan. Wen nga mapurga tayo mat iti puro aruot. Ala, bayam. Tayo to nagsweldo ilutuan ka iti paborito mga adobo ababaw. Nagimas tinluto ti asawam apakbait. Nga mapay asan ka matanangan.
Sa anak pa yung mabisin, tatang. Mga anak to inton mabisina. Tikunam kit day. Awan ganas mo amangan. Tasaan akar ni ti sidam. Hindi ka pa'y katagyaman. Tanalay nga agluto ti asawam. Uray simple lang ang amasida. Kat naghimas ti pa nagluto na. Tay sukat nga ron ti trabaho na. Ti agluto. Muawan day taatalento ti asawam. Di awan matpagsapulan na. Nagbasit mo ti sweldo na. Ay na, dakulan na. No ikumpara mi ti daduma. Ay saan ka lang amin kat amap-map na. Iswakasta. Mapan kayo kit di maturugan. Aginawak pa'y sakto mo't umunag iti kwarto mi. Malanga raw danak ka. Mangan ka pa'y nga umuna. Ramanamat tinluto ti asawam. Tanaimas ti pan nakaluto na. Anak, saan manen ang nagawid ti asawam? Saan mo man lakad nga awagan no sa dino ti ayan na? Nanang, saan akayat ti asawak ti madisturbo no aday ti trabaho na? Apay, saan kayo kadipay anairwam akanayon nga awan ti asawak? Ang anya talaga ti trabaho na. Apay asaan ang mabalin ang madisturbo? Anya kaditi problema yun, nanang. Tinapatag, tunggal agawid, at dadakkel agatad ang maitad na. Day talatan, tinapatagkan ka. Aga pa kami laeng no adu ti damdamagakan ko na nanang. Apay, agdwa-dwa kayo kadi iti asawa. No ti ilaklako na daga, balay, wenno lugan. Apay nga rod asaan ang mabalin ang makasao. Kas nakuna ko nanang, saan akayat ni asawak no damagak adamag? Saan nga ta nga adameten maikaniwas nga araramidan na? Awan mat siguro, nanang. Anya nga'y kumamat ti may kaniwas nga aramidan na. Nay magtadakan anak ko. Anda na buyak adamdamag iti TV. Anya day tada magtatang. Ni Ramon nga asawa ni Talia. Natiliw da kadagiti grupo na. Hunda damat gayam. Anya? Agpariso ka di, tata? Nalawag ang nabuyak. Nakitak ti ropa ni Ramon ni JTV. Natiliw da kadagiti kakadwana. Tsak laing pagarup nga illegal mat gayam ti trabaho ni Ramon. Ay, kababain. Apapalak man lagan ni Talia. Naggapo mat gayam iti takaw ti kinabaknang da. Dahil tangarod kahit anak ko. Nasaysaya at matlatay simpi at panagbiag. Ti importante, nadalaos ti pagsapulan. Imbaglakit din. Takunan ni Talia nga awan bakanti. Idi ibagak nga isarag ko kumamad ni Ador. Kay kayat kulangan nga uray basit ti sweldo ti asawa. Basta saan lakit di amabalon. Saan ka may babain. Imbang mait, tamaka amiris kaitan, balasang kaw. Kababain, nanang. Kaslawanan rupa ka sumango iti tao. Tamudan ti madingaramid ti asawa. Amuda nagtaod iti illegal dagiti kinabaknang ni. Ibagbagak tumat ngamin kan ka. Nga adda mading aramidan ti asawam. Ang binakmat ipangpangag. Kasano ka din namat kaya't apakibiyangak, nanang. Agtaltal na aglatanan, gaputadakkel ti mayaw awat na kanyak akwarta. Kasano pa'y itanday ta, anak ko? Diyak ka mo, nanang. Ngam ti masigurado, makunong lakit di ti asawat. Kan maibabain matan ti pamilya tayo. Day tantukat ngamin. Tasaan kayo amapnek iti adda kada kayo. Made, ti agagom iti kwarta, anak ko. Sorry, alakay. Tapay mat, bagay. Gapo ka dagiti na isaw-sawang ko iti kalabas. Inapapalak ti biyag ni Talia. Illegal mat gayam ti aramid ti asawa na. Ita, nakakulungan. Isu amay mayat matlaeng.
ti agbyag anadalos ti pagsapulan, bakit? Ta sigurado asaan na tayo abaybay anti Diyos. Ket mapnak tayo kuma, iti adda kada tayo. Madi ti agagum iti kwarta, bakit? Taday tamot laeng ti pakaisag makam. Wan lakay. Amok itan. Ket pasensya ka la kumakanyakon Agaramid tayo iti nasayaat para iti pamilya tayo. Asaan kit di ati kinadakes tapno laeng maadaan tayo iti kwarta. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Baclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basi. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panagtarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.